Assalamualaikum. Halo teman-teman, ketemu lagi sama Yaya Jamila ondel-ondel yang cantik jelite. Teman-teman, tadi malam Aye ketemu ondel-ondel cantik habis makan seblak kepedesan. Ya Allah, bibirnya sampai doer menor bener dah, teman-teman. Kepedesan nyari minum susah bener, teman-teman. Nih, cus, langsung lihat aja videonya nih. Teman-teman, ada yang ondel-ondel noh, pengen aye cegat di mari. Pengen aye palak noh ondel-ondelnya. Bohong lah, kagak mungkin malak ondel-ondel. Yang ada suruh joget. Udah lo duluan dia. Po, mari. Dari mana mau kemana, Po? Hei. Iya, habis beli seblak nih sama temen-temen aja, habis makan seblak. Ini pantesan ngos-ngosan. Ada apa, Po, manggil aye? Po, boleh joget pan? Iya dah, joget. Iya dah, sembari joget dah. Iya. Pantesan Po bibirnya merah bener. Iya, Po. Pedes, Pantesan. Pedes bener, Po. Ya Allah, cabenya 15. Ya Allah. Pahit semua. Aduh. Ya Allah. Po, kagak ada air apa, Po? Wah, kagak ada. Ntar dah ya beliin. Iya, Po. Aduh, nggak apa-apa deh. Aduh. Ngomong-ngomong namanya Aldi ya. Mpok Aldi. Kagak cocok bener. Bukan, Mbak. Terus ini mah bajunya si abang nggak ya pakai. Ya Allah. Lah, baju abang. Iya, Lah, Po. abangnya pakai apaan? Ih, kagak tahu dah, Po, biarinin aja. Habisnya, ayo minta anterin beli seblak, kagak dianter-anterin, Po. Aduh. Oh. Iseng bener dah, Po. Iya, ngomong-ngomong, Po, ini aja di videoin buat apaan, Po? Oh iya nih, pen ayo masukin YouTube ya. Joget yang heboh. Ntar lagi kalau terkenal gimana, Po? Lah, cakep malah kalau terkenal. Lah, ntar Po kalau terkenal. Lah, kagak pape, emang air. Apa? Kagak ada air pisan apa nih, Po? Aduh, nadangin air di mana? Kali bentar lagi hujan kali. Oh, iya lah, kayak udah manggapin ke malah ke atas gitu, Po. Iya. Aduh, rambut aja berantakan Gerak ya? lagi. Berantakan, Po, rambut aja, Po. Oh, berantakan. Sayang bener habis dari salon ini, Po. Oh, pantesan lebat bener rambutnya, cakep bener. Iya. Habis creambath. Bukan dikasih pup ranggang. Aduh. Ya iyalah. Habis creambath kita. Oh, bersilau. Keren dah, Po. Nama YouTube-nya apa, Po? Nama YouTube-nya Kalif di Explorer. Oh, di mana? Di X apa? Di Explorer. Di, aduh, susah bener sih, Po, ngomongnya, Po. Kalif di Explorer. Kali Kalif. di, aduh, udahlah. Begitu dah, Po. Ayo dong, sampai temen-temen YouTube ayo. Ayo deh, ayo deh. Ya, teman-teman ayo dong ngajak balik, Po. Ya, tinggalin, ah. bagaimana sih? Ayo, ayo kawasan, Po, maaf ya, Po ya. Ya ampun dah. Main kabur aja. Po. Po. Ah, ayo kejar lagi dah nih si Po, belum kelar juga. Bagaimana sih? Kausan dia kali ya, nyari air ya. Aduh, nih panggil lagi. Po, Po. Oi. Oh iya, ada aja deh, Po ya. Kabur, Ah, ya udah deh, sana cari minum.